Gott, den Herr von alle Welten, o Herr, mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ënnerdach. Wéi kann ech dech ze Guttst ernimmen? Si wëllt och mat de wonnerbarste Wierder vu verherrlechen. Oder den héchst eloquenten Ode vu Luef, o du allmächtegen a verzeihenden, wou ech dach weess, dass d'Zong vun all Sprooch Gewalte geriet erzéckt an all Ausdrock vu Luef vun der menschlecher Fieder oder Zong duerchernee gëtt beim Versuch fir nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Stärkt ze verherrlechen oder een eenzelt Wierk dat vun dir geschaff gouf héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn d'Filleke vun de Virel vum menschleche Verstand gebrach bei hirem Versuch, zur Atmosphär vun denger gëttlecher Herrlechkeet eropzefléien an d'Spanne vun eidler Abildung bréngen et absolut net fäerdeg, fir hir zerbriechlech Netzer op den héchste Spëtzen um Baldachin vun dengem Wessen ze wiewen. Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee wéi deen, meng Schwächt am Mängel ze zeginn, an et gëtt fir mech kéng aner Wunneng wéi an den Déifte vun Aarmut an Entbieren. A Wierklechkeet ass d'Onfähgkeet, dech ze begräifen, d'Essenz vum Verstoen a Geständnis vum Mängel, dat eenzegt Mettel, bei dech ze kommen, Zori vun Aarmut, Quell vun echtem Räichtum. O Herr, stéi mir an dengen opriichtegen Dénger gnädig zur Säit an eiser.